Վանա ձայնն է։ Սփյուռքահայության լավագույն եւ հարազատ ձայնը։ Մեծ հայրիկ, մեծ հայրիկ, ո՞ւր ես։ Այո, Լուսիկ, հոս եմ։ Ես ասա փոքրիկներ, ես ասա անգին լուսի, որպեսզի սորվինք գիտելիքներ ու հեքիաթներ։ Բարի եկար իմ մեծ հայրիկ, բարի եկար Վանա ձայն, միասին կարդանք, երգենք ու ձեռայիններ պատրաստենք։ Սորվինք հայրենիքի մասին, նոր երգեր երգենք միասին։ Ծանոթանանք կենդանիներուն, բույսերուն, ծաղիկներուն։ Կհանդիպինք ամեն կիրակի, Վանա ձայնէն ժամը 5-ին։ Ունկնդրելու չմոռնաք 94.7։ Մեծ հայրիկ, ուշացանք, ահա եղավ ժամը 5։ Ուրեմն սկսենք։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը։ Մեծ հայրիկը, արդեն մենք հոս ենք։ Ես այսօր ձեզի մասնավոր բարևներ կուղարկեմ Լուսիկին կողմէ, իսկ Վանա ձայնէն մեր սիրասուն փոքրիկ ընկերներուն բարև կ'ըսենք, եւ այսօր ունենք նոր, նոր, նոր անակնկալներ։ Այնպես որ կ'ուզեմ դուք լավ ուշադրությամբ հետեւիք ինձի եւ անմիջապես հիմա իսկ կրնաք արձանագրել մեր հեռաձայնին թիվը, որպեսզի իմ հետ կապվիք քիչ ետք եւ մասնակցիք մեր խաղերուն։ 01 245 250 թիվ, արձանագրեցեք ձեռքով։ 01 245 250 թիվը ձեռքով արձանագրեցեք եւ քիչ ետք, երբ որ ձեզ ասեմ, կարգ մը բաներ պիտի բացատրեմ եւ հարցնեմ, եւ դուք պիտի մասնակցիք։ Նաեւ պիտի խաղաք միասին հեռաձայնով, ես ու դուք, քանի որ ես այսօր առանձին եմ։ Մինակս, ինչ կ'ըսենք, երբ որ առանձին ըլլանք, երգ մը կայ, գիտեք դուք, ես երգեմ ձեզի։ Մենք կը խաղանք անտառի մէջ, երբ որ գայլը հոս չէ, գայլ, գայլ, ո՞ւր ես դուն, չեմ գիտեր։ Ուրեմն մենք, ես եւ դուք միասին պիտի խաղանք քիչ ետք, եւ նաեւ կրնան ձեր ծնողները օգնել ձեզի։ Ուրեմն արդեն գիտեք, որ կամաց-կամաց սկսած է ամառը մօտենալ եւ արձակուրդներ պիտի սկսենք, եւ արդեն գիտենք այս երկու օրերը եւ առավել եւս ունենք արձակուրդ մը, բայց պէտք է պատրաստվիք ձեր դասերը լաւ պատրաստելու, լաւ սորվելու համար։ Հետեւաբար, եւ անշուշտ մի մոռնաք, մօտ ատենէն մենք ինչ պիտի դիմաւորենք, պիտի գայ Զատիկը։ Նախ Ծաղկազարդ, ապա Սուրբ Զատիկ։ Պիտի պատրաստվենք Ծաղկազարդին եւ այդ օրուան համար յատուկ յայտագիր մը պիտի ունենանք, եւ դուք մեզի հետ պիտի մասնակցիք, պիտի խօսիք, պիտի ներկայացնէք, թէ ինչ էր այդ օրուան Ծաղկազարդի խորհուրդը, որմէ ետքը պիտի գանք Սուրբ Զատիկը։ Այս երկու կարեւոր տօներուն առթիւ դուք նաեւ պիտի ըլլաք մեզի հետ մասնակիցներ եւ արժէքաւոր նուէրներ պիտի շահիք։ Մի մոռնաք, արժէքաւոր նուէրներ պիտի շահիք, անոնք, որոնք կու գան եւ ճիշդ պատասխաններ մեզի կը փոխանցեն։ Ուրեմն մենք այսօր ունենք, ինչպես ըսի, խաղեր, նախքան խաղը ունենք պատմութիւն մը։ Այսօրվա պատմութիւնը, որ պիտի պատմեմ ձեզի քիչ ետք, դուք պիտի մեկնաբանէք պատմութեան իմաստը ինչ է, եւ եթէ ճիշդ պատասխանեցիք, կամ անոնք, որոնք մօտ, աւելի մօտիկ այսպես նպատակը բացատրէ, նաեւ արժէքաւոր նուէր մը պիտի շահի։ Հետեւաբար լաւ ունկնդրեցէք, լաւ մտիկ ըրէք, լաւ լսեցէք, զգոյշ եղէք, շատ մի ցրուիք, որպեսզի կեդրոնանաք մեր այսօրվա յայտագրին։ Ուրեմն, առաջին հերթին, եթէ կ'ուզէք, երգ մը լսենք եւ այդ երգով խանդավառուինք, ապա կը սկսենք մեր յայտագրին եւ որմէ ետքը պատմութիւն։ Ուրեմն լսենք երգ մը, տեսնենք։ Առտու կանուխ երբ ելլեմ, պայծառ արեւը կը տեսնեմ, դէպի անտառ կը քալեմ, նաւաստակին կը տեսնեմ։ Հոփ, հոփ, կը ցատկեմ, հոփ, հոփ, կը ցատկեմ, նավաստակին։ թոփ։ Թոփ, թոփ, թոփ։ Թոփ, թոփ, թոփ։ Թոփ, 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 լիճին քովէն երբ քալեմ, ձկնիկները կը դիտեմ, ձկնիկները կը դիտեմ, եւ ես լողալ կ'ուզեմ։ Չփ, չփ, կը լողամ, չփ, չփ, կը լողամ, ձկնիկներուն պէս։ Չփ, չփ, կը լողամ, չփ, չփ, կը լողամ, չփ, չփ, կը լողամ, ձկնիկներուն պէս։ Չփ, չփ, կը լողամ։ Չփ, չփ, չփ։ Չփ, չփ, չփ։ Չփ, չփ, չփ։ Չփ, չփ, չփ։ Հոփ, հոփ, հոփ։ Հոփ, հոփ, հոփ։ Վանայ Ձայնէն դարձեալ կ'ողջունեմ ձեզ, սիրասուն փոքրիկ Վանայ Ձայն ընկերներ, ուրեմն մենք քիչ ետք, ինչպես որ ըսի, խաղ պիտի խաղանք, մի քանի խաղեր կան, բայց տեսեք թէ մեր ժամի համապատասխան հարմարութեան պիտի տեսնենք թէ որ մէկը կարելի է խաղալ։ Բայց անկէց առաջ ունիմ պատմութիւն մը։ Դուք նախքան պատմութիւն նաեւ, պատմութեան վերջ, պիտի դուք մեկնաբանէք այդ պատմութեան իմաստը ինչ էր, դուք պիտի ըսէք թէ ինչ է, երեք, ըսենք, անձնաւորութիւններ կան մէջը, երեք դերակատարներ, որոնց բան մը կը ներկայացնեն։ Դուք պիտի ըսէք ատի քիչ ետք, պատմութիւնը երբ որ լսէք, իսկ անմիջապէս ձեր մօտ արձանագրեցէք մեր հեռաձայնի թիւը՝ 01 245 250, 01 245 250 թիւին։ Քիչ ետք, երբ ձեզի ըսեմ թէ պէտք է հեռաձայնել, այն ատեն կը հեռաձայնէք։ Հիմա չէ, մտիկ ըրէք պատմութիւնը, որմէ ետք դուք պիտի հեռաձայնէք եւ դուք պիտի մեկնաբանէք թէ ինչ է պատմութեան իմաստը։ Ուրեմն, սկսենք պատմութիւնը։ Կար ու չկար, ժամանակին ագռաւ մը եւ ճնճղուկ մը կար։ Ասոնք իրարու հանդէպ միշտ յարգանքով, անկեղծ բարեկամներ էին։ Ամէն առաւօտ արեւածագին ճնճղուկը իր անուշ ձայնը ձգած կ'երգէր. «Ճիվ, ճիվ, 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 ճիվ»։ Իսկ պարոն Ագռաւն ալ թռչելով իր մօտ կը հասնէր. «Կուակ, կուակ, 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 կուակ»։ Այս զոյգերգ մը կ'երգէին միասին։ Լսողներն իսկ կը զմայլէին։ Ապա ճնճղուկը ծառի տերեւներուն ետեւ պահուըտած աչխփուկ կը խաղային, քիչ ետք միասին նախաճաշի կը նստէին։ Օրին մէկը ճնճղուկը տխուր ու մոլոր իր աչքերը դիմացի Արարատ լերան գագաթին սեւեռած կը դիտէր ու չէր երգեր։ Պարոն Ագռաւը սովորութեան համաձայն կը հասնի իր սիրասուն բարեկամին քով եւ կը հարցնէ. «Սիրելիս, ի՞նչ պատահած է քեզի, որ այսօր անուշ ձայնդ ձգած չես, ինչո՞ւ այդպէս սառած կեցած ես»։ Ճնճղուկը իր սիրտը կը պարպէ ըսելով. «Յարգելի բարեկամ, երազս է, միակ երազս է, որ կը փափաքիմ Արարատ լերան գագաթը հասնիլ, բայց»։ «Բայց ի՞նչ», կը հարցնէ Ագռաւը։ «Բայց Արարատ լեռը շատ բարձր ըլլալուն, ես չունիմ կարողութիւնը այդքան երկար թռչիլ, կը յոգնիմ ու վար կ'իյնամ»։ Ագռաւը մխիթարելով ճնճղուկին կ'ըսէ. «Սիրելիս, ես քու փափաքդ պիտի իրականացնեմ»։ «Ինչպէ՞ս», կը պատասխանէ ճնճղուկը։ «Տես, սիրելի բարեկամս, իմ ազգականս կայ արծիւներու ընտանիքէն։ Ասոնք շատ բարձր լեռներու վրայ կը սաւառնին ամենայն դիւրութեամբ։ Կ'առաջարկեմ անոր, որ քեզ իր թեւերուն վրայ առած հասցնէ քու երազած Արարատ լերան գագաթը»։ Այս լուրին վրայ ճնճղուկը ուրախութեամբ ցատկռտելով կը սկսի ճլվլալ։ Եւ իսկոյն պարոն Ագռաւը կը դիմէ իր ազգական արծիւին։ Ան ալ սիրայօժար կ'ընդունի ըսելով. «Վաղն առաւօտ շատ կանուխ ժամանակին կու գամ եւ կը փոխադրեմ ճնճղուկը դէպի Արարատ լերան գագաթը»։ Յաջորդ օրը տակաւին առաւօտ չէր եղած, ճնճղուկը փոքր պայուսակ մը պատրաստած էր, մէջը ուտելիք, ջուր եւ մէկ քանի կտոր գունաւոր լաթեր։ Ժամն հասաւ։ Արծիւը եկաւ եւ ճնճղուկին իր թեւերուն վրայ առաւ եւ երեքով սկսան թռչիլ։ Հազիւ թէ երկրէն բարձրացան, վայ, հանդիպեցան չար որսորդներու։ Արծիւը ճկունութեամբ եւ մեծ վարպետութեամբ ան կարողացաւ անվտանգ անցնիլ անոնց վրայով։ Քիչ ետք իրենց միացան արծիւներու երամ մը՝ հովանի ըլլալով ճնճղուկին, որպէսզի ապահով շարունակեն իրենց նպատակին։ Անցնելով արագացող հովերէն, ինչպէս նաեւ պաղ ցուրտէն, հասան Արարատ լերան գագաթը։ Ճնճղուկը դիտեց, երկար դիտեց բարձր գագաթէն եւ հիացաւ հայրենիքին տեսարժան գեղեցկութեանը վրայ ու սկսաւ բացագանչել. «Ախ, հայրենիք, ե՞րբ պիտի տեսնեմ քեզի լաւ»։ Անմիջապէս իր պայուսակէն հանեց այդ գունաւոր լաթերը, որ պատրաստած էր մէկ օր առաջ։ Զատեց երեք գոյներ, իրարու կցեց եւ կարկրեց եւ կազմեց կարմիր, կապոյտ, նարնջագոյն դրօշակ մը։ Ներկայ արծիւներն ու պարոն Ագռաւը գնահատեցին ճնճղուկը եւ բարձր ծափահարութիւններով շնորհաւորեցին զինք, որովհետեւ ան հասաւ իր նպատակին, եւ ամէնքը միասնաբար սկսան երգել։ Արարատի գլխին դրօշ պիտի դնենք վաղ թէ ուշ, հերթով լինի, երթով լինի, պիտի գնանք վաղ թէ ուշ։ Արարատի գլխին դրօշ պիտի դնենք վաղ թէ ուշ, հերթով լինի, երթով լինի, պիտի գնանք վաղ թէ ուշ։ Եւ այսպէս, սիրելի փոքրիկ ընկերներ, պատմութիւնը իր աւարտին հասաւ։ Դուք հիմա պիտի ըսէք ինծի, թէ ինչ էր նպատակը։ Դուք պիտի ըսէք, թէ ինչ ունէր այս պատմութեան մէջ, կամ դուք պիտի մեկնաբանէք այս պատմութիւնը։ Կրնան նաեւ ձեզի օգնել ձեր ծնողները, անոնք, որոնք ձեր մօտ են, ինչու չէ, բայց դուք արդէն լաւ հասկցաք, կարծեմ, թէ ինչ էր պատմութեան նպատակը։ Բայց կ'ուզեմ ձեզմէ լսել անպայման, որպէսզի ձեր ձայնը լսեմ եւ դուք նաեւ շահիք նուէր մը, արժէքաւոր նուէր մը, պիտի հեռաձայնէք 01 245 250 թիւին։ Պիտի հեռաձայնէք, դարձեալ պիտի կրկնեմ թիւը՝ 01 245 250 թիւին, ու ես ձեզի պիտի լսեմ անպայման եւ տեսնեմ, թէ ով ճիշդ պիտի կրնայ պատասխանել կամ մեկնաբանել այս պատմութիւնը, որմէ ետք ունինք հարցում խաղ մը, նաեւ այդ խաղին ալ պիտի մասնակցինք։ Եթէ կ'ուզէք, նախ հարցումին, այս առաջին պատմութեան մասին պատասխանեցէք, որմէ ետքը կանցնինք մենք հարցում խաղին։ Ուրեմն լսենք երգ մը, մինչեւ որ հեռաձայն մը ստանանք։ Տեսնենք, թէ ով պիտի ըլլայ առաջին հեռաձայնողը ինձ համար, որովհետեւ պիտի տեսնենք, թէ որքանով դուք հետաքրքրուած էք մեր պատմութեամբ, նաեւ ազգային պատմութիւններ, չէ՞։ Ես ձեզի մօտեցուցի քիչ մը պատմութեան նպատակը, հետեւաբար դուք ալ պիտի գիտնաք, թէ ինչ է այսօրուայ պատմութեան մեկնաբանութիւնը։ Դուք պիտի ըսէք ինծի։ Ուրեմն, խօսելու համար պիտի ըլլայ հեռաձայն ունինք։ Տեսնենք, թէ առաջին հեռաձայնող ով է, ալօ։ Ալօ, բարև։ Բարև, ո՞վ ես դուն։ Ես Ռիտան եմ, Ռիտա Էքիզյանը։ Ռիտա Էքիզյան, ինչպէ՞ս ես։ Շատ լավ եմ, դուք։ Շատ լավ, մենք ձայնդ կարօտցանք, քեզի ալ կարօտցանք։ Ես ալ ձեզի։ Ապրիս, Ռիտա, դուն պատմութիւն լսեցիր, չէ՞։ Այո։ Ի՞նչ հասկցար պատմութեան մէջ, քանի՞ հոգի կային, որոնք այսպէս գործողութիւն մը կատարեցին, ի՞նչ ըրին հետո, պատմէ տեսնեմ ինծի։ Ճնճղուկը կար։ Այո։ Հարցումը պատասխան ասեմ։ Այո, անշուշտ, մի լսես ինձ ինչ է պատասխանես, կամ մեկնաբանություն ինչ կմեկնաբանես։ Պատմության իմաստը։ Երազն է, երազն էր, որ Արարատը լեռը ելեր։ Այո։ Եւ հաջողեցաւ։ Հաջողեցաւ, բայց որուն օգնությամբ հաջողեցաւ։ Նաեւ ինքը առանձին կրցաւ ելել ճնճուղը, կրնար թռչել մինչեւ ատկան բարձր։ Ոչ, չէր կրնար։ Ագռավեն։ Ագռավը իրեն օգնեց, բայց բարեկամ ուներ։ Այո, ագռավը իր բարեկամն էր, այո, բայց ով իրեն կրցաւ հասցնել մինչեւ Արարատի գագաթը։ Ինչպե՞ս հասաւ։ Ագռավը հետն էր, այո։ Արծիվն։ Արծիվը, արծիվի թևերուն վրան էր եւ այնպես առաւ տարաւ։ Այո։ Իսկ ճամբան ի՞նչ հանդիպեցաւ իրենց, առաջին տակաւին նոր սկսեին սավառնել, սկսած էին բարձրանալ։ Ի՞նչ վտանգ պատահեցաւ։ Կը յիշե՞ս։ Ալո, ալո, ձայնդ ինչու համար տկարացաւ։ Ինձի ձայնասփիւռը իջեցուր եւ ուղղակի հեռաձայնով խօսիր։ Ռիտա։ Ալո։ Ալո։ Ձայնը, ուրեմն, քիզը հավանաբար ընդհատուեցաւ կամ խանգարումը տեղի ունեցաւ, հետեւաբար մենք կը շարունակենք մեր յայտագիրը, տեսնենք թէ երկրորդ հեռաձայնողը, ուրեմն Ռիտան, Ռիտա Էքիզյանը պատասխանեց, որոշ բաներ մը տուաւ մեզի նշաններ, տեսնենք երկրորդ հեռաձայնողը թէ ինչպէս պիտի կարենայ մեզի ներկայացնել կամ պատասխանել այս, կամ մեկնաբանել այս պատմությունը։ Տեսնենք, մինչ այդ լսենք երգ մը, մինչեւ երկրորդ հեռաձայն մը ստանանք։ Հայաստանի ծաղիկներ, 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 տեսեք ինչքան լավիկներ, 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 մեր պատվերի հույսներ, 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 օջախների լույսներ, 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 մեր պատվերի հույսներ, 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 օջախների լույսներ, լույսներ, լույսներ։ Մենք ձեզ պիտի փայփայենք ու ձեր լույսը վայելենք, դուք մեր լույսն եք իսկական ու մեր ապագան, դուք մեր լույսն եք իսկական ու մեր ապագան։ Մենք ձեզ պիտի փայփայենք ու ձեր լույսը վայելենք, դուք մեր լույսն եք իսկական ու մեր ապագան, դուք մեր լույսն եք իսկական ու մեր ապագան։ Ալո, հեռաձայն ունենք։ Ալո։ Քիչ մը ավելի բարձր գնա խօսիր, ալո, ո՞վ է։ Ձայնը տկար կը լսեմ, հազիւ։ Այ, ո՞վ է։ Հարութ Էքիզյանն եմ։ Հարութ Էքիզյանը, այո, Հարութ։ Քեզյան մենք կարուսեր ենք։ Ինչպե՞ս ես, մեծ հայրիկ։ Ես լաւ եմ, Հարութ, շատ լաւ եմ, դուն լաւ ես, կարօտցանք։ Այո։ Քեզի կարօտցայ։ Ուրեմն պէտք է քովս գաս, չէ՞։ Այո։ Կ'ուզես գալ մեզ հետ մասնակցիլ։ Ո՞ւր է Լուսիկը։ Լուսիկը այսօր չէ եկած։ Գիտե՞ք ո՞ւր է։ Ես ալ չեմ գիտեր, հավանաբար ինքը ուրիշ տեղ մը պէտք է ըլլայ, ուրիշ պզիկներ կ'ուրախացնէ այս պահին։ Մենք ալ այստեղ միասնաբար, ամենակարեւորը պզիկներ ուրախ ըլլան, չէ՞։ Այո։ Ապրիս, Հարութ, դուն ալ պատմությունը լսեցի՞ր։ Ի՞նչ։ Պատմությունը լսեցի՞ր, այսօրվա պատմությունը։ Ի՞նչ կար մէջը պատմութեան մէջ։ Ճնճղուկը, ճնճղուկը Արարատ լեռը ելաւ։ Այո, ելաւ, ինչպե՞ս ելաւ Արարատ, ինչպե՞ս բարձրացաւ։ Արծիվը օգնեց իրեն։ Ահա, ուրեմն արծիվը առաւ, զինքը բարձրացուց, մինչեւ հասաւ Արարատ լեռ։ Հոն ի՞նչ ըրին վերջը Արարատ լեռին վրայ, ի՞նչ ըրին, քնացան, պառկեցան, կամ ուրիշ խաղ խաղցան, կամ ի՞նչ ըրաւ ճնճղուկը։ Հայաստանի դրօշակը դրաւ Արարատին վրայ։ Օ, դուն կ'ուզես այդպես ընել։ Այո։ Ուրեմն դուն ալ ճնճղուկի պէս ես հիմա, պէտք է արծիվը գայ, քեզի առնէ, սավառնէ, մինչեւ վեր հասցնենք Արարատի գագաթը։ Չէ՞։ Բայց հետդ դրօշակը չի մոռնաս տանելու, ի՞նչ գոյն դրօշակ պիտի տանիս։ Ո՞ր դրօշակը պիտի տանիս։ Կարմիր, Այո։ կապույտ, նարնջագոյն։ Ապրիս, այո։ Ապրիս, ապրիս, Հարութ։ Ուրեմն քեզի կը մաղթեմ, որ քու ալ երազդ իրականանայ, Շատ շնորհակալ եմ հասերացայինին եւ շատ լավ պատասխանեցիք։ Տակավին պիտի շարունակեք, հետեւեցեք ինձի։ Քիչ ետքը ես նաեւ մի քանի մեկնաբանություն պիտի դնեմ այս պատմության մեջ են, իսկ որ մե ետքը հարցումներ ալ կան տակավին։ Վերջը գնաք մասնակցի դարձյալ։ Կլա, Ռութ։ Այո։ Շատ լավ, շնորհակալություն քեզի, ցտեսություն։ Ցտեսություն։ Լսենք երգը։ Այգեստանի բաղիկներ, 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 տերևների դաղիկներ, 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 դալարների շողիկներ, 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 հայրենիքի հողիկներ, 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 դալարների շողիկներ, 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 հայրենիքի հողիկներ, հողիկներ, հողիկներ։ Մենք էլ պիտի փայփայենք, ու մեր լույսը վայելենք, դուք մեր հույսն եք իսկական, ու մեր ապագան, դուք մեր հույսն եք իսկական, ու մեր ապագան։ Մենք ձեզ պիտի փայփայենք, ու ձեր լույսը վայելենք, դուք մեր հույսն եք իսկական, ու մեր ապագան, դուք մեր հույսն եք իսկական, ու մեր ապագան։ Հայաստանի ծաղիկներ, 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 տեսեք որքան լավիկներ, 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 մեր պապերի հույսներ, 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 օջախների լույսներ, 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 մեր պապերի հույսներ, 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 օջախների լույսներ, լույսներ, լույսներ։ Մենք ձեզ պիտի փայփայենք, ու ձեր լույսը վայելենք, դուք մեր հույսն եք իսկական, ու մեր ապագան, դուք մեր հույսն եք իսկական, ու մեր ապագան։ Մենք ձեզ պիտի փայփայենք, ու ձեր լույսը վայելենք, դուք մեր հույսն եք իսկական, ու մեր ապագան, դուք մեր հույսն եք իսկական, ու մեր ապագան։ Սիրելի փոքրիկ ընկերներ, դարձյալ ձեզի կուզեմ հիշեցնել մեր հեռացային թիվը 01 245 250, եւ եթե դուք լսեցիք մեր պատմությունը, դուք ինձի պիտի խոսիք եւ ըսեք, թե ինչ էր նպատակը, թե ինչ էր իմաստը, թե ինչ հասկացած եք դուք այս պատմութենէն։ Իսկ ան որ ճիշտ կպատասխանէ եւ ճիշտ պատասխաններ կու տայ մեզի, կամ ավելի տրամաբանական պատասխաններ, արդեն ինքը կշահի նվեր մը։ Որ մե ետքը մենք պիտի ունենանք հարցում խաղ։ Այդ հարցում խաղի ընթացքին նաեւ պիտի ըլլան հատուկ նվերներ, անոնք, որոնք կրնան մասնակցիլ եւ անոնք, որոնք ճիշտ պատասխանեն։ Տեսնենք, եթե հեռացան մը գայ եւս, մենք ունեցանք երկու հեռացաններ, Հարութ Էքիզյան եւ Ռիտա Էքիզյանները կրցան մեզի պատասխանել, իսկ մենք կսպասենք ձեր հեռացաններուն 01 245 250 թիվին, անմիջապես հեռացանեցեք, որպեսզի դուք ըլլաք շահողը այսօրվան եւ ըլլաք բախտավորը նաեւ առաջիկա օրերուն մեր ստուդիոներէն ներս Լուսիկն ու մեծ հայրիկը հայտագրին ներկայ գտնվելու։ Իսկ մենք այս առիթով նաեւ մեր ողջույնները կփոխանցենք բոլոր աշխարհի չորս ծագերուն, ուր որ հայ կայ, բոլորին այսպես բարև ըսենք, մեր բոլոր փոքրիկ ընկերներուն նաեւ, անոնք, որոնք մեզ կը լսեն ու մեզ կը դիտեն այս պահուն։ Հետեւաբար, մենք հիմա պէտք է նաեւ երկրորդ խաղը խաղանք, բայց կուզեմ հեռացան մը, առաջին հեռացանողը երբ կստանամ, եւ կսկսենք մեր առաջին խաղին։ Որպեսզի մենք առաջին խաղը պատրաստվենք, ձեզ պիտի ըսեմ, թե ինչ է։ Ուրեմն, ես ձեզ պիտի ըսեմ առարկայ, բույս, կենդանի անուն կամ անուն, մարդու անուն անշուշտ, մենք պիտի ըսենք առաջին տառը եւ վերջին տառը, եւ դուք պիտի կռահեք, թե ինչ է այդ մեկը։ Օրինակ համար, եթե ես ըսեմ ձեզի բույսի անուն պիտի ըսեմ, որ Բ-ով կսկսի եւ նուն, նույով կվերջանա։ Ինչ կրնայ ըլլալ։ Բանան։ Ձայնահաղորդավարը չգիտցաւ եւ զարմացաւ։ Ուրեմն, բայց դուք, ընկերներ, վստահ եմ, դուք սրամիտ եք, դուք շատ շուտ կրնաք գիտնալ եւ կուզեմ ձեր հեռացաններ, որպեսզի միասին խաղանք այս խաղը եւ բոլոր մեր ընկերներ, անոնք, որ մեզ կը լսեն ու մեզ կը դիտեն, մեզ հետ զբաղվին եւ իրենք ալ կրնան զարգանալ ավելի, չէ՞։ Ուրեմն լսենք երգ մը եւ սպասենք երրորդ հեռացանին։ Եթե ստացվի այնպես, որ սայթաքես, ընկնես, դու չհուսահատվես։ Այս ինչ ավոր երգ, տեսա՞ք, ինչ ավոր մեզի ձայնահաղորդավարը այսպես կհրամցնէ նոր-նոր երգեր, անուշիկ-անուշիկ ձայներով մեր փոքրիկները կերգեն, իսկ մենք ալ կսպասենք ձեր ձայները, սիրելի փոքրիկ ընկերներ, պէտք է դուք հեռաձայնէք 01 245 250 թիվին, որպեսզի ձեր ձայնը լսեք ոչ թե միայն ես, ամբողջ աշխարհ պիտի լսէ, անոնք, որոնք հիմա մեզի կը հետեւին եւ Facebook-ի էջի մեր դիմադրի վրա, նաեւ պիտի լսեն ու տեսնեն ձեզ, ձեր ձայնը լսելով։ Այնպես որ, ուրեմն, սկսելու համար, ինչպես որ քիչ առաջ ձեզի ըսի, մենք ունենք երկրորդ խաղ մը, որ պիտի ըլլայ հետեւեալը, առաջին տառը եւ վերջին տառը պիտի ըսենք, դուք պիտի կռահէք, պիտի գիտնաք, թէ ինչ է այդ բառը։ Օրինակ, պիտի ըլլայ կամ առարկայ մը այդ մէկը, կամ բոյսի անուն մը, կամ մարդու անուն եւ կամ ալ կենդանի անուն, կամ կենդանի։ Հետեւաբար, դուք այսպես, եթէ գիտնաք, եթէ ճիշդ պատասխանէք, պիտի շահիք արժէքաւոր նուէր մը, բայց ոչ միայն այդ նուէրը, այլ նաեւ դուք պիտի ըլլաք մեր ստուդիոներէն ներս, մեր յայտագրին ունկնդիր կամ աւելի ճիշդը մեր յայտագրէն ներս ներկայ պիտի ըլլաք որպէս հիւր։ Այդ օրուան մեր հիւրը Լուսիկն ու մեծ հայրիկ յայտագրին ընթացքին։ Ուրեմն, անշուշտ ինչու չէ, ինչու չէ, եթէ փոքրիկին հետ կրնան իր ծնողքն ալ ներկայ գտնուիլ, մենք ամենայն սիրով կընդունինք, բայց կարեւորը, որ դուք այս պահին պէտք է անպայման հեռաձայնէք եւ շահիք հարցումին պատասխանը գիտնալով։ Ուրեմն, հարցումը դարձեալ մենք փորձենք ըսել։ Այս անգամ ըսենք կենդանի անուն, կենդանի։ Ինչ ըսենք, այբով կը սկսի, սեով կը վերջանայ։ Այբ եւ սեն, ինչ ըսել է, ով կրնայ գիտնալ, ձայնահաղորդավարը, կենդանի է, այբով կը սկսի, սեով կը վերջանայ։ Ըսեմ, ըսեմ, դիւրացնեմ քիչ մը, ընկերներ, դուք գիտէք, եթէ գիտէք, հեռաձայնեցէք 01 245 250 թիվին, որպեսզի ձայնահաղորդավարին օգնած ըլլաք, ապա թէ ոչ ինքը պիտի վնասէ, եւ դուք կը շահիք։ Անմիջապէս փորձեցէք հեռաձայնել։ Առյուծ, աղուէս, նապաստակ, իշուկ, կարճուկ, մտրուկ, նստեր էին ծառին տակ, կը վիճէին տակ-տակ։ Առյուծ, աղուէս, նապաստակ, իշուկ, կարճուկ, մտրուկ, նստեր էին ծառին տակ, կը վիճէին տակ-տակ։ Ընկերներ անտառի, զինուորներ շատ արի, վստահեցէք արքային, վսեմութեան այս կոչին։ Ոտքի կեցաւ ծեր աղուէս, նակին շարժեց արագ, աչուկները լաւ սրբեց ու խօսեցաւ այսպէս։ Ոտքի կեցաւ ծեր աղուէս, նակին շարժեց արագ, աչուկները լաւ սրբեց ու խօսեցաւ այսպէս։ Զօրութիւն թէ ուժեր, ոչինչ են ընկերներ, հնարքներն են այս։ Այո, ուրեմն ունի՞ք հեռաձայն մը։ Ալո։ Ալո, ո՞վ է։ Ալո։ Ո՞վ է, Ռիտա, դուն ես։ Ձայնդ քիչ մը տկար կու գայ դարձեալ։ Փորձէ աւելի բարձր խօսիլ։ Դուն ինծի կը լսե՞ս։ Այո։ Ես քեզ շատ տկար կը լսեմ, չեմ գիտեր թէ մեր ունկնդիրները կը լսեն։ Քիչ աւելի բարձր խօսի, բայց ձայնասփիւռը քովէդ մարէ, հեռաձայնէ խօսիր ուղղակի, թերեւս այդպէս մեզի անհանգիստ կ'ընէ այդ մէկը։ Փորձենք։ Ալո։ Ալո։ Ալո, Ռիտա։ Ալո։ Ալո, Ռիտա, ես քեզի կը լսեմ շատ թեթեւ, բայց մենք շարունակենք մեր յայտագիրը, ըսենք քեզի։ Ուրեմն, ես պիտի հարցնեմ քեզի, ինչ կ'ուզես, առարկայի անուն տամ, բոյսի անուն, կենդանի անուն եւ կամ մարդու անուն։ Ո՞ր մէկն հարցնեմ։ Կրնամ վայրի, վայրի։ Կենդանի անուն տամ։ Կենդանի։ Այո։ Լաւ, ուրեմն ես պիտի ըսեմ քեզի առաջին տառը եւ վերջին տառը, դուն պիտի գիտնաս թէ ինչ է այդ կենդանին անունը։ Կ'ըլլա՞յ։ Այո։ Շատ լաւ։ Շիով կը սկսի, նույով կը վերջանայ։ Շուն։ Տուն։ Ապրես, կեցցես, բրավո, ապրես, ապրես, շատ լավ գիտցար։ Բայց գիտես, քիչ առաջ ես անումը նորէն դարմ ըսած է, այբով կը սկսի, սեով կը վերջանայ։ Այո, Աղվես։ Ի՞նչ է։ Աղվես։ Աղվես ձայնահաղորդավարը գիտցաւ, ատոր համար այդ երգը մեզի հրամցուց, տեսա՞ր։ Ապրիս, ապրիս։ Լավ, ուրեմն, կենդանիէն զատ, կ'ուզես քեզի բոյսի անունն ալ ըսեմ։ Այո։ Բոյսը, ուրեմն, խեով կը սկսի, խե, եւ ղատով կը վերջանայ։ Ղ։ Խաղող։ Ի՞նչ ես։ Խաղող։ Խաղող, ապրես, աս ինչ խելացի ես դուն։ Ասքան արագ կը պատասխանես։ Լավ, քեզ ուրիշ հարցում պիտի հարցնեմ։ Քանի որ խաղող ըսիր, այս բոյսը մենք հայերս ընդհանրապես ե՞րբ կ'ուտենք խաղողը, ե՞րբ կը սկսենք ուտել։ Հիմա գիտեմ, որ մոտ ատեն կը սկսի արդեն, կը բուսնի, բայց ե՞րբ մենք կը սկսենք ուտել։ Այո։ Երբ որ օրհնուի օգոստոսին։ Ապրիս, ապրիս, Աստուածամօր, Սուրբ Կոյս Մարիամ Աստուածամօր վերափոխման օրը, երբ որ կ'օրհնուին։ Մենք Բեքֆայա կ'ելլենք։ Ինչ լաւ բան։ Ուրեմն այս անգամ, երբ որ երթաս, ինձի պիտի բերես, չէ՞, երկու հատիկ խաղող։ Այո։ Մէկ հատ ինձի, մէկ հատ Լուսիկին, չէ՞։ Այո։ Շատ լաւ, շատ ուրախ եմ, Հարութ, Ռիտան պիտի խօսի։ Այո, Հարութն ալ պիտի խօսի։ Հա, ներողություն, Ռիտան ես դու։ Այո։ Լաւ, ուրեմն Հարութն ալ մէկ հատ խօսի, տեսնենք։ Ալո, Հարութ։ Ալո, բարև։ Դարձեալ բարև քեզ, Հարութ, դուք այսօր քոյր եղբայր առաջին եւ երկրորդ հեռաձայնողներն էք, հետեւաբար դուք արդեն պիտի շահիք ըստ երեւոյթին, բայց հիմա հարցեմ ձեզի։ Հարութ, ի՞նչ կ'ուզես գրել, առարկայի անուն, այո։ Հարցում կ'ուզեմ։ Հարցում կ'ուզես։ Այո։ Շատ լաւ։ Առարկայի անուն պիտի ըսեմ քեզ, առարկայի։ Ինչ որ պիտի ըսեմ, առաջին տառը եւ վերջին տառը կ'ըսեմ, դուն բառը պիտի գիտնաս, կ'ըլլա՞։ Այո։ Շատ լաւ։ Բ-ով կը սկսի, նույով կը Բ, Բ-ն։ Բ, այո, Բ, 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 նույով կը վերջանայ, Ն։ Ի՞նչ կրնայ ըլլալ։ Բահրամ։ Ինչպե՞ս։ Բահրամ։ Բահրամ։ Անգամ մը ճիշդ հնչէ ինձի, մէ մը տեսնեմ։ Բահրամ։ Բահարան, այո, ապրիս Հարութ, դուն ալ կրցար գիտնալ։ Լաւ, հիմա քեզի անունի մասին, անունով պիտի ըսեմ, անուն, մարդու անուն։ Կ'ըլլա՞։ Կ'ըլլա՞։ Այո։ Շատ լաւ։ Լիով կը սկսի, լիւն, գենով կը վերջանայ, գեն։ Լիւն, լիւն, լ, լիւն, լիով կը սկսի։ Ինչպե՞ս։ Աս մարդու անուն է։ Լիով կը սկսի, Լ, լիւն, լ, լիով կը սկսի, գենով կը վերջանայ, գ։ Լուսիկին հետ։ Լուսիկին հետ, ապրիս, ճիշդ գիտցար դուն, կեցցես, կեցցես։ Կ'ուզես աս երգը լսել։ Այո։ Հիմա տեսնենք, թէ մեր ձայնահաղորդավարը մեզի կհրամցնէ։ Շատ, շատ ուրախ ենք, Հարութ եւ Ռիտա։ Ուրեմն, հավանաբար դուք գալ շաբաթ մեր հիւրերը կ'ըլլաք։ Կ'ըլլա՞։ Ինչպե՞ս։ Կրնաս մէկ հատ հարցում հարցնել։ Դարձեալ կ'ուզես հարցում։ Այո։ Շատ լաւ, այս անգամ քեզի պիտի հարցնեմ կենդանի անունով, կենդանի։ Այ, օքեյ։ Շատ լաւ։ Ես քիչ հարցուցի քեզի, չէ՞, թէ ոչ Ռիտան էր։ Հա։ Հիմա քեզի պիտի հարցնեմ։ Տեսը պիտի գիտնաս։ Այո։ Ինչ ըսեմ, ինչ ըսեմ, ինչ ըսեմ։ Գենով կը սկսի։ Ինչո՞վ։ Գ։ Գ, գեն, գա, գ, միտքդ է։ Գ-ով կը սկսի։ Յուն, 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 յունով կը վերջանայ։ Ինչո՞վ։ Ո, յուն։ Ահա, ո, յուն, յուն։ Յուն։ Այ, Գ-ով կը սկսի։ Օքեյ։ Ո, յուն, յուն, յունով կը վերջանայ։ Տեսա՞ր, դժուարացաւ։ Պիտի կրնաս գիտնալ։ Շատ դիւրին է, շատ դիւրին է, շատ, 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 շատ։ Կենդանի է սա։ Այո, կենդանի է։ Քիչ առաջուայ ըսածին հակառակ ընկերն է։ Ի՞նչ է այդ մէկը։ Գորին։ Ոչ։ Գորին։ Ոչ, յուն, յուն, յունով կը վերջանայ։ Պզտիկ վ, պզտիկ վ-ով կը վերջանայ։ Գաքավ։ Գաքավ։ Ոչ, ոչ, ուրիշ, ուրիշ, չորքոտանի է, չորքոտանի է։ Չորս ոտքով է, չորս թաթեր ունի։ Ինչ կրնա ըլլալ։ Պէտք է գիտնաս։ Ուրիշ բառով ըսես։ Պէտք է, ինչ կրնա ըլլալ։ Ըսեմ։ Տնտեսություն։ Ըսեմ քեզի պատասխանը։ Այո։ Կատու։ Կատու։ Տեսար, քիչ առաջ շունիկ ըսիր, հիմա կատու եղաւ։ Ապրիս, ապրիս, Հարութ, ապրիս, շնորհակալ եմ։ Իսկ ան որ կ'ուզէ հեռաձայնել, պէտք է անպայման հեռաձայնի այս թիւին՝ 01 245 250 թիւը, 245 250 թիւին, ով որ կ'ուզէ հեռաձայնել եւ մասնակցիլ մեր խաղերուն, որպէսզի շահի արժէքաւոր նուէր մը։ Բարի եկաք Լուսիկին աշխարհը, հեքիաթային Լուսիկին աշխարհը, Լուսիկին հետ խաղանք, պարենք, երգենք, ցատկենք։ Ծանօթանանք կենդանիներուն, բոյսերուն ու նուագարաններուն, սորվինք երգել ու մարզանք ընել, Լուսիկին աշխարհէն ներս մենք ուրախ ենք։ Բարի եկաք Լուսիկին աշխարհը, հեքիաթային Լուսիկին աշխարհը, Լուսիկին հետ խաղանք, պարենք, երգենք, ցատկենք։ Ծաղրածուն մեզի հետ կը խաղայ, զարմանալի կախարդութիւններ կ'ընէ։ Ու եթէ յանկարծ տխրինք մենք, ծաղրածուն ձեւեր կ'ընէ, կ'ուրախացնէ։ Կը սորվինք շաբթուան օրերը, թիւերը, գոյները ու ձեւերը։ Կը խաղանք խաղալիքներով, Լուսիկին աշխարհէն ներս մենք ուրախ ենք։ Բարի եկաք Լուսիկին աշխարհը, հեքիաթային Լուսիկին աշխարհը, Լուսիկին հետ խաղանք, պարենք, երգենք, ցատկենք։ Ընկերներ, եկէք բոլորս միասին կանչենք. Լուսիկին հետ, Լուսիկին հետ, մենք ուրախ ենք, մենք ուրախ ենք, Լուսիկին հետ, Լուսիկին հետ, մենք ուրախ ենք, մենք ուրախ ենք, Լուսիկին աշխարհէն ներս մենք ուրախ ենք։ Լուսիկին հետ մենք ուրախ ենք, բայց այս Լուսիկը մեր հետ չէ, հոգիով մեզի հետ է, բայց ինք ներկայ չէ, հետեւաբար մենք գալ շաբաթ կը սպասենք զինքը, որպէսզի գայ անպայման, որպէսզի միասին աւելի ճոխ կերպով խաղանք եւ զուարճանանք, չէ՞։ Շատ լաւ։ Հիմա դարձեալ հարցում պիտի հարցնեմ ձեզի, տեսնեմ ով պիտի կրնայ գիտնալ, եթէ բառարան ունիք ձեր մօտ, կրնաք բառարանի մէջ փնտռել։ Եթէ հայերէն է, հայերէն բառարան ունիք, կրնաք գտնել, եւ կամ եթէ ձեր քով կան ձեր ծնողքը, կրնան օգնել ձեզի, խնդիր չէ երբեք։ Ուրեմն, ինչ ըսել է հանդերձարան։ Հանդերձարան ինչ ըսել է, ով գիտէ։ Եթէ գիտէք, պէտք է հեռաձայնէք 01 245 250 թիւին, 01 245 250 թիւին, եթէ հեռաձայնէք եւ ինծի ճիշդ պատասխանը ըսէք, դուք պիտի ըլլաք բախտաւորը այսօրուան եւ պիտի շահիք նուէր մը։ Ուրեմն, դարձեալ կրկնեմ հարցումը, ինչ ըսել է հանդերձարան, հանդերձարան։ Եթէ գիտնաք, ձեզի նուէր կայ։ Ուրեմն լսենք երգ մը եւ սպասենք ձեր հեռաձայնին։ Մի բարձրիկ Հայաստան, մի գեղեցիկ Հայաստան, սեքսեք սարերն ունի, պաղ-պաղ ջրեր հայրենի, սեքսեք սարերն ունի, պաղ-պաղ Սիրելի փոքրիկ ընկերներ, ես քիչ առաջ ձեզ հարցուցած էի այս հարցումը, թե ինչ ըսել է հանդերձարան, նկատի առած որ տակաւին մէկը չի կրցաւ հեռաձայնել, ես ձեզի փոխանցեմ, որպեսզի երկրորդ հեռաձայն ունինք։ Ալո։ Ալո։ Ալո, բարև։ Բարև, ո՞վ ես դուն։ Հարութն եմ։ Դարձեալ Հարութը։ Հարութ Էքիզյանն եմ։ Հարութ Էքիզյանը երեք անգամ եղաւ հեռաձայնեց, ուրեմն դուն երանի հոս գայր այսօր, միասին կզայինք այստեղ հայտագիրը դասավորել եւ վարել։ Ապրիս Հարութ, ըսել ես ինչ ըսել հանդերձարան։ Կեցցես, աշխատասեր Հարութ։ Ան սենեակն է, որ հագուստները կը փոխեն թատրոնի ատեն, օրինակ։ Այո։ Հոն կը փոխուին, հոն կը հագուին։ Ապրիս, ապրիս, դուն տեսած ես այդպես տեղ մը, ուր որ Այո։ Իրավ, ուր տեսած ես։ Տեր-Մելքոնեան։ Տեր-Մելքոնեան, դուն մտած ես այդտեղ հանդերձարանը եւ հագուստ փոխած ես։ Այո։ Դուն արդեն դերասան ես կարծեմ, մեծ դերասան եղած ես, չէ՞։ Այո։ Այո, այո, գիտեմ, գիտեմ, դուն ալ, կարծեմ Ռիտան ալ, դուք մեծ դերասաններ եղած եք։ Ես եւ քույրիկս ավելի դերասան ենք, շատ դերասան ենք։ Այո, այո, գիտեմ, գիտեմ։ Ես կուզեմ անպայման դուք հոս ներկայ գտնուիլ իմ հետս, որպեսզի ձեր դերասանության մասին քիչ մը խօսինք։ Կ'ըլլա՞։ Մեկն ալ չի հեռաձայնեց այսօր, միայն մենք ենք։ Այո, այո, քանի որ դուք հեռաձայնեցիք, ահագին հեռաձայն փորձեցիք դուք դի, ես շատ ուրախ եմ ատոր համար եւ դուք կը շահիք անպայման գալ շաբաթ պիտի գաս, դերասանուհի պիտի լինես հոս։ Կ'ըլլա՞։ Լաւ, Հարութ։ Քեզի, Հարութ, ալո։ Հարութ, կը լսես։ Այո։ Լաւ, քեզի հիմա երկրորդ հարցումը պիտի հարցնեմ, տեսնեմ այստեղ ինչպես պիտի կրնաս գիտնալ, թե ոչ։ Դժվար չի ըլլայ։ Շատ լաւ։ Դժվար թող չըլլայ։ Լաւ, քանի մաման եւ բաբան քովդ են, մաման կօգնէ կոր քեզի, աս նվերը մաման կը շահի, սակայն ուրեմն, եթե ճիշտ ըսէ։ Մրթմրթալ, ինչ ըսել է։ Մրթմրթալ։ Քիթին տակէն խօսիլ։ Քիթին տակէն խօսիլ։ Ապրիս, ո՞վ ըսաւ, ճիշդ է, շատ ճիշդ է, ապրիս։ Աս ինչ խելացի ես դուն, դու շատ խելացի ես, միայն դերասան չես, դուն նաեւ խելացի ես, ապրիս, ապրիս։ Ռիտան ալ գիտէ ասանկ բաներ։ Ռիտան ըսաւ։ Ռիտան արդեն ըսաւ, ուրեմն դու խելացի չես, Ռիտան խելացի է։ Բայց դուն ավելի խելացի ես, քանի որ դուն իրմէ օգտուեցար։ Ապրիս, Հարութ, ապրիս։ Լաւ, երրորդ մը ալ հարցնեմ, կրնաս գիտնալ, դիցե տեսնեմ։ Այո։ Դիմաքանդակ։ Ինչ ըսել է դիմաքանդակ։ Ձայնահաղորդավարը գիտցաւ քիչ մը, բայց չի կրնար։ Դիմաքանդակ։ Չէ, դիմաքանդակ, դիմակ, դիմա, այսինքն դեմք ըսել է, դիմա, քանդակ։ Դիմաքանդակ։ Տեսար, ասիկա այս անգամ դժվար է, լա, լա, լա։ Էս է մեյքափ։ Մեյքափ։ Ոչ, ոչ, ատի դժվար է։ Դիմաքանդակ, քանդակ։ Ինչ ըսել է քանդակ։ Քանդակել։ Ինչ բան կը քանդակեն։ Բան մը կը քանդակեն, քանդակ։ Այսինքն մուրճ կ'ըլլայ ձեռքերնին եւ այդպես կը սկսին քանդակել։ Երեսին քանդակ։ Երեսին, այո, քանդակված դեմք։ Այսինքն, կիսանդրի մը, մէկու մը գլուխը, այսպես արձան մը կ'ըլլայ, այդպես քանդակած կ'ըլլան դեմքը, եւ ատոր դեմքը քանդակված նկարի պէս կ'երեւի։ Չէ՞։ Դուն տեսած ես, չէ՞, որոշ արձաններ տեսած ես, արձաններ ճամբաները, որոնց դեմքը, մարդու դեմք կ'ըլլայ երբեմն, երբեմն տարբեր դեմքեր կ'ըլլան։ Այո։ Անոր համար կ'ըսենք դիմաքանդակ, այսինքն քանդակված դեմք, քանդակված, ոչ թե նկարված դեմք, լուսանկար եթե ըսէինք, լուսանկար է, ատիկա ֆոտո, չէ՞։ Փորագրված։ Այո, փորագրված, քանդակված, այո։ Կ'աշխատին այսպես, ձեռքերին այսպես երկաթ մը կ'ունենան եւ մուրճ մը, կը սկսին քանդակել։ Եւ այսպիսով արձաններ կը շինեն։ Եղա՞ւ, Հարութ։ Շատ, Այո։ շատ ուրախ եմ, որ այսօրվա գիտելիքները սորվեցար, գալ շաբաթ պիտի գաս մեզի հետ եւ պիտի խօսիս քու դերասանութեանդ մասին, դուն եւ Ռիտան։ Համաձա՞յն ենք։ Քույրիկս ալ։ Այո։ Մեկ վայրկեան ժամանակ ունինք տակաւին, պիտի աւարտի մեր հայտագիրը, աւարտեց արդեն։ Այո, գնա խօսի Ռիտան, Ռիտա։ Ալո։ Այո, Ռիտա։ Ալո։ Այո, այո։ Այո, այո, Ռիտա։ Ուրեմն ես ձեզի պիտի ըսեմ, լաւ մտիկ ըրէք, այսօրվա պատմութեան մեկնաբանութիւնը հետեւեալն է։ Ճնճղուկը հայուն երազն էր։ Ագռաւը միջոցն էր, որ կ'օգնէր, իսկ արծիւները ի՞նչ էին, արծիւները մեր սահմանապահ զինուորներն են, որոնք կը պաշտպանեն մեր հայրենիքը։ Եղա՞ւ։ Պատմութեան մէջ այս էր իրենց դերակատարութիւնը։ Շատ շնորհակալ ենք ձեզի, Ռիտա եւ Հարութ Էքիզեաններ եւ բոլոր մեր ունկնդիրները, անոնք, որոնք մեզ կը լսեն ու կը դիտեն, ոչ միայն Լիբանանի մէջ, այլ բոլոր աշխարհի չորս ծագերուն, ուր որ կը գտնուիք, անոնք, որոնք մեզ կը լսեն եւ կը դիտեն, կ'ըսենք ձեզի ցտեսութիւն եւ կը հանդիպինք առաջիկայ կիրակի օրը ժամը 5-ին։ Ցտեսութիւն։ Մեծ հայրիկ, ո՞ւր ես։ Այո, Լուսիկ, հոս եմ։ Ես հասայ, փոքրիկներ, ես հասայ, անգին Լուսիկ, որպէսզի սորվինք գիտելիքներ ու հեքիաթներ։ Բարի եկար, իմ մեծ հայրիկ, բարի եկար, Վանայ Ձայն, միասին կարդանք, երգենք ու ձեռայիններ պատրաստենք։ Սորվինք հայրենիքի մասին, նոր երգեր երգենք միասին։ Ծանօթանանք կենդանիներուն, բոյսերուն, ծաղիկներուն։ Կը հանդիպինք ամէն կիրակի, Վանայ Ձայնէն ժամը 5-ին։ Ունկնդրելու չմոռնաք 94.7։ Մեծ հայրիկ, ուշացանք, ահա եղաւ ժամը 5։ Ուրեմն սկսինք։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը։ Վանայ Ձայնն է։